Setelah engkau lakukan kejahatan, ikutilah kejahatanmu dengan kebaikan, supaya terhapus kejahatanmu dengan kebajikan itu. Pajan-pajan droeneuh roh neupeubuet buet salah, langsong hai syedara meutuwah neupeubuet buet gét. Meunyoe ka roh neuteumeunak, nyan beubagah-bagah neuistighfar. Meunyoe ka roh neupeugah haba lagha, beubagah neukheun la ilaha illallah. Meunyoe roh neupeugah sesuatu nyang hana berfaedah, maka ikuti dengan lidahmu, dengan bahasa-bahasa, dengan kalam yang mengundang faedah, artinya bernilai kebaikan nanti di hadapan Allah. Berarti wasiat kedua, meunyoe droeneuh neupeubuet kejahatan, ikuti kejahatan itu dengan yang namanya kebaikan. Meunyoe tanyoe ka roh tapeubuet salah, maka ikuti nyang salah nyan dengan ata nyang maslahah. Maksud contoh, roh tapeubuet dosa. Na péng langkeh teuh 2000 rupiah, laén hana. Cok péng 2000 nyan meuseudeukah. Taniet, "Ya Allah, ngon beureukat lôn meuseudeukah nyoe, neupeuamphon dosa lôn bunoe, ya Allah." Nyan meunan nyang maksud jih.